Tapi uroe nyoe, oh ka bekerja lewat kursi dewan, pat nyang meutheun. Kamoe nyoe ka hi hana meutuoh saoh lé, hana putra bantuk keunoe putra nyang hana teukeurjakan lé. Nyang sehingga lôn pernah berencana, aneuk lôn singoh beujeuet keupada sidroe dewan nyang memperjuangkan hak-hak rakyat. Tetapi óh lôn kalon uroe nyoe payah lôn peugah, kah aneuk hai kupeusumpah bak kah, bèk jeuet kah keu anggota dewan. Karena lôn kalon óh trok bak anggota dewan hana jeuet keureuja lé. Putra nyang hana jeuet, pakon nyang hana jeuet. Dan juga mohon maaf kepada Bapak Polisi, lôn pikir lôn meunan cit. Bah aneuk hai óh rayeuk kah singoh tamong keu polisi. Maka timbak ureueng-ureueng peubuet maksiet. Nyang ka timbak panggong-panggong sandiwara. Nyang ka lét ureueng-ureueng nyang peubuet-peubuet maksiet bak binéh laôt. Beujeuet keu polisi kah? Lôn kalon óh jeuet keu polisi jinoe pih. Óh watèe ka na beudé ka hi hana jeuet lé peubuet lagèe nyan. Sapeue payah lôn kheun lom bak aneuk kupeusumpah kah aneuk bèk tamong polisi. Nyoe keresahan-keresahan nyoe holom taba aneuk generasi nyoe uroe nyoe. Bak kantô dewan han tajeuet peuduek lé, bak polisi han tajeuet ba lé. Nyoe holom nyoe. Taba lam dayah. Oh taba lam dayah, watèe taneuk muprang, ka ngon ureueng-ureueng sabe-sabe Aceh. Maka dalam hal nyoe hadirin sekalian, bapak-bapak kami, para pejuang rakyat Aceh, nyoe kamoe mohon penjelasan. Pertama sekali mungkin penjelasan daripada guru kami, apa yang bisa kami bantu untuk benar-benar penegakan syariat Islam nyoe beutôi-beutôi terjadi. Salah satunya mungkin uroe nyoe tabloe atau tacikalon sigoe perencanaan daripada yang disampaikan oleh Abi Muslim bunoe, bahwa ke depan nyoe dalam rangka penyambutan atau menyemarakkan Hari Bhayangkara. Meunyoe memang bèk roh lé kamoe apabila terjadi konser nyan, bèk roh lé kamoe sép ngon ureueng droen dewan, nyan ék neutijeuet sigoe dan nyan ék asé sigoe, kamoe ié mantong, kamoe duek gantong, kamoe baca-baca kitab keudroe lam dayah, ngon ureueng droen nyoe nyang ka selaku perwakilan Aceh, leubeh-leubeh daripada partai PA, ék meuasé, kamoe preh kalon, ék terjadi konser nyoe. Mudah-mudahan nyoe na jawaban daripada guru-guru kami. Mohon maaf atas kekurangan, atas kekurangan adab dan sopan santun. Mungkin khusus pribadi lôn, nyoe barô lôn tuan tamong lam kantô nyoe sigoe. Nyoe barô lôn, rupanya meunoe asé kantô nyoe. Dari leupi rhung peugah haba su'um, kadang-kadang dari ka biasa su'um, ka payah peugah haba leupi. Mohon maaf atas kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.